No mida siis peetakse kaasaegse kunsti suurimaks probleemiks või ilmselt siis või kommunikatsiooni või igemini siis kommunikatsiooni puudumist vaataja. Isegi vanemad kunstnikud, kes töötavad sellises premodernismi või modernismi diskursuses, heidavad kaasaegsele kunstile ette seda, et nad on nii-öelda hävitanud kunsti ja publiku vahelise suhte ja nii edasi. Nii edasi. Et rahvas ei saa enam kaasaegsest kunstist aru ja et vaat kui tore oli kogu elu nõukogude ajal, kus rahva ja kunsti vahel mingisuguseid barjääre ei eksisteeri. Tegelikult see ei ole minu arvates üldse ei kunsti ega kunstnike probleem, vaid see on eelkõige vaataja probleem. Tähendab, et vaataja vaatab valesid asju, võigemini seda, et ta ei vaatagi asju, et ta vaatab oma peas asuvat ettekujutust kunstist, mis on kultuuriliselt kujundatud ja hariduslikult nii-öelda omaks võetud ja nii edasi, nii edasi. Et see ka kõige valem küsimus, mida tegelikult kunsti kohta üle üldse küsida saab, on see, et kas see on kunst. Selle asemel peaks tegelikult vaatama seda, mis moodi see, mida näidatakse, räägib sellest, mida ta, millest rääkida tahab, et kas see töötab või ei tööta. No, nii kaua, kuni aga seda küsitakse, et kas see on siis kunst, no, joostaksegi peaga vastu seina ja mingisugust kommunikatsiooni ei toimu. Et kui selle barjääri nii-öelda suudaks ületada, siis ma arvan, et oleks nagu okei. Okay.